Ja, talofa lava. Malo le soifo manuia ne fiafi. Fatalofa atu i le suafa o lo tātou ni o Jesu Keriso. O ia o le na lofa mai ai tātou. Fia whaafelo i atu lo tātou ainga. I le suafa le o Jesu Keriso le li imanu malo. Tātou ainga sa mo nei. Ia ai maise foi o tātou ainga motu sae. Tutuila mo manua. E lau whaafonga mai. Ia, whaafero i atu ia te utou suafa Jesu Keriso, tino Keriso, tutuila mo manua. O wompa anga ma au mea mai ministry a Jesu. Ia, o loo mafuta mai ai. Whaaftai vi ia le li. Whaafatalo fo i le ainga o le atua. Ainga o le whaatotua i New Zealand atoa. I le North Island mai South Island. O Fair Lava o vaenga o New Zealand o loo whapenao na ma ua mai ai ma mai mo mai ai o te fia whaafero i atu oe i le suafa manu ma lo lo tātou ni o Jesu Keriso ia o tau sunga i whaafengainga mwharitua ia o le auso a Kerisiano o le au whaatuatua o sitiseni o le ma lo le langi i New Zealand atoa ia o te whaafero i atu ne fiafi suafa o Jesu Keriso whaafero i fo i o tātou ainga malava o o mapaanga ma o mea mai ia politino Keriso i Australia i Fair Lava State Australia i kontinenta Australia lo tau maua mai ai nei a o onga i o te whaafero i atu i a te utou i le suafa manu ma lo Jesu Keriso Nazareta ia whapea fo i o tātou o mapaanga o le tino Keriso i Amerika State o Amerika lo e mai moa mai ai ia o te fia whaafero i atu i a te ornea fiaf tātou auso a ingo le atua mai a wai ia o Afrika ia whaafero i atu i si i le woa le pokalame i o le o lo whapenauna mai moa mai maua mai tātou a onga nei mai Afrika ia whaamanu i a tele le atua o whese atu nu o la langi o lo e mai moa mai ai au ane mwhauna maua atu whaafero i le fiaf ia whaafero i atu le suafa manu malo Jesu Keriso whaaftai lau tau talo ia ma lau tau lango mai ia o lo whapenao na mwhai lavon au ina atu nei ia o onga po le upo le atua ia e whai mwha mawhana whananga mo i tātou na whai tātou talo ia o na tātou tala no aine i le fionga le atua tātou talo le atua whaftai tele lava le nei awa no tā ua o mwhai ona mātou maua mo lau a inga o si tseni o lo malo ia e tofu lava i mātou matiute mwhai wasa whai ai vi ia lau whio nei awa noa mātou sa au ne whaalongo e lo wheta lai mai mātou sa au ne fo ia taria lo wheta lai mai ia ta mā whesoa sani mai e mana o mia whaalinga o lau upu le nganga o le poto mar whaalinga ia a wala o tana le leire nei a fiafi a vea lau upu o le vai la au rau ngā e whesoa sani o mātou tangata teito tas ia so san mai lau whio nea fiafi wai manuia me uma i ate oe a maea to e whaafetai lau whio le ana me uma o le te tano lea ma le nganga whaafetai whaadingo lau upu nei po whaafetai i le nganga o le poto ma le nganga o whananga ia ala mai le lau whionga vi ia oe ta maa i lau upu o no o Jesu Amen Amen ia o te tonu ne fiafi o lo o whapena ona e mai mo mai mai se lava o tātou atunu utua oi New Zealand ia o se upu whaamawhana le mo oi ia mai se fo tātou ainga mai mo mai Australia ia maso se atunu lava la langi lo pipise whaamai ia a vea ia la fionga le atua e whaamawhana ia te oi whaafeiloa i lo mana onga mwhaaloto tele ia ma whala e au oe nei vai tau ma ale leo mai o wha mai. Ia ai tātou te le popole o oe tangata whaatuatua e te le popole i se me tasi eisa a wā o le atua wha mai tāwita o ia o lo tātou tarita o ia tātou te maluai whaingata o ia fo o lo tātou papa mautu o ia fo ina te nātia i tātou i o na whale whetawhai. Ia o se whailonga lea e tau mai ai. O le atua lea tātou te au auna iai. O le atua e te maluai ma o maluai. Ia whamanu ia tele le atua nea fiafi o le whawa wina ne o tātou taratala noanga. E ala i le pui ngā malua le atua.
pe ona tātou whanongolongo i tae au la sa, ia toi awina te fōistasio vaenga i le fiafi la sa, ia o le fōi lau toi tau mawhaile ne fiafi, e toi fesoa soa ni atu mo oi, a o iai o tātou o tunu o tua oi, ia o le whananga nei mo o tau, le ngata fōi leo tātou ainga sa mo nei, vi ia le atua, e ui lava ele ia o mai se siama i nei, ia o lo whaia lava ngā luenga o le pui puina o tātou tangata, ina ia maua, ia soifua maloloina. O le sina vaenga sa awina atu le sa, i le pui puinga le atua, sa au ta ua i le toto ma angelu, ia o te whaamaluru atu lunga nei porkalame, pea whaapea e eise fina ngalo e le taritonu wina ai le tūlanga lea, ai le lau toi whaamane no atu so swani, o te whaamari atu, o te le whaalea o ngā ina le toto Yesu, e pei ona taritonu, ia inisi whaapea e whaonga ina le toto e pui pui, e tangata e protecta e pei ona mahua tele o te talo, ia sau mai le mea lea, sau mai le mea lea, sau tātou, ia sau ta avale, ia sau moenga, sau awala, ia o te le whalea o ngā ina, ai pei tai, e le o iaise mau tustusia, e to tono le fionga le atua, e manino mai iaise sau noanga le atua, pos whatalainga fo e Jesu Keriso ilona taimi, whapea mai ai, e awina mai le toto, e whapea nā ona pui ai tātou. Ai, o te ioi le tala lea, e mawhai ona pui tātou le toto, ai, e le o le awalala nāu te whaonga ina ai, e le o le protect, ai, whaonga ina le awala lea ma terms whatuspa i e whapea mai, e save, the blood of Jesus saves us, the blood of Jesus cleanses us, the blood of Jesus washes us, from our sin, wai on me moni lava. E mawhai e le toto Yesu na pui tātou mai leanga sala. Ai leo le pui fōle le whapea a talu atu la a whaileanga sala o na mai leo le toto la vea i maitai te le ai. E leo le awala na, ai o te fia te uia tu la awala lea. E pui tātou le toto, i le awala leo na uwhanga i na whapea. E whamangalo ai tātou, ia mataua mio tonu ai tātou, ia ma le whamama ai tātou. Ora walala na ae e ese mai le tūlanga leo te avatua. I le puipuinga angelu. Puipuinga lava i angelu o lo o whaunga ina le upule o le guidance angels, longa winga o le angelu. E na te whaia ngā luanga le o le lave ina o tangata, ma le puipuinga o tangata, ina ia auna ia whaina. E le saur angelu au auna e maisata i pukofe pe faisata kuka mai te ai taimi nei, le ai sa ai vaengo mea sa tupu whenga intuai. E le whenga tai le atuan whaina mea, ai ono o le atua e ata mai, e lo lotolo na ata mai. Ia e lo iai lava vaenga e fsoswani mai mo tātou. A o lau tau fsoswani atu, o le maule o lo ta ua i le e soto le suma le lua. O lo ta ua whaipu suma le tolu. I le teime o le toi mala. O i lea e whaapea inisi mwhina ngalo fo i o tangata. O i e ta tau ona apply mai le teime le nei. O lo whaapea mai le maulea. E whai fo i le toto ma whai longa ia te outou. I whale tau te iai. O te waaia to fo i le toto. Ona o so sopo ai lea ia te outou. E le o fo i te outou le mala e whano ai. Pe a o taia le nuu o ai kupito. O i la. E tele na koutu mai e nisi o le au uso ke usana, o tele te ai o se mea lava o te whisoswani atu ai. I le whaonga ina o le toto i, o lo whaonga ina whaapea, e whai ma whaai longa. O lo manino ngana e ngana pertani, o lo whaapea mai. But the blood on your doorposts will serve as a sign, marking the houses where you are staying. When I see the blood, I will pass over you. This plague of death will not touch you when I strike the land of Egypt. Osa ole toto le whaonga i. Pe o whatonunga le tua ia mose vali e pou mala au whalavo whale. E le mole puipuinga, e le mole protection, ai mole whaelonga. Sign or marking.
O lo oile ngangana e peru le upu e tau o le off. O le off means signal or flag. O le ngangana e peru la. O lo whaonga ina ile upu le o le off. O le off ile ngangana e peru. O lona winga. O le is a signal. O se wha ilo ilo. Ia o se ia po se flag o se fua. Ia o mātou nei Samoa. O lo o alu le whamatalanga whaapea. Ia ele a inga ele i o i tui pui le whai nei. Ona no noa leo se fua mu se ia mu e luma. E whai ma whai longa. E i loai o le a inga leo le i o tuele tui. I le whaonga ina la ele term whatuspa ia o le upu lea e whai ma whai longa. Ele o whaapea mai e whai ma puinga. A e whai ma whai longa. E avea ma sign, e avea ma marking, e mark up o le a inga lea. O le Israelu. A o tula le angelu o le oti. Ona va aile le toto, ona i loa le angelu. O le a inga e peru lea, ona sopo loa lea. E leo le apala a inga la i fa pe protect le a inga Israelu. Ai e whai ma whai longa e i loa ai o tangata Israelu ia. O fale o Israelu ia. A iaile me te le lava lai tu atu le shadow mengei o Yesu ke riso malono toto o le lavea ina leo i tātou mai le sala. E ese mai la mai ngā ruenga angelu o ngā ruenga lava ia angelu o angelu lava ia o asaina le atua mo le puipuinga. Mo le puipuinga. O la ulaf sosoani a whaapea i esista sem whaina vi wina nea o onga ai te le mea leo le toto ona wa o fo ia sa o tatalo ia i nava i tau ia ona sa o whaalongo i fo isi ke rusano na mua atu ia tia u whapea le tua ia sau mai au i lo toto ia sau mai lo moenga i lo toto ia sau mai la uta vale i lo toto ia sau le awala le la ualu i lo toto o lona winga o le whamatalanga e peisa i ua whaatono e ta ita le atua ia sau ia le au mai le toto Iesu e sau ai mei la usavari ai le ai o le upu le sau e te maua le whenga inga tuai pe a o ina hosi taulanga ma whaonga ina le toto le whai taulanga e sau whaafitu tuai i e ua leanga o le whaonga ina le upu sau na ina means e recover le tangata i mai le anga sala. A ora na o atu tangata ua leanga, o na whaangale o le toto e sau wai. O le sau le whaangale whenga intu wai. E le o sau ina ia protect. A e sau ina ia cover up. Rongo winga e ufi e le anga sala. A e o le teimeo Isu ke riso, e le iko e ufi ina se anga sala. A e sa whamama na ave ese le anga sala. O le winga la o le sau le whaangale whenga inga tu wai. O le kawa ina o le tangata mai lana mi o le hanga. Ai le o le sau ina ia protect. E pei o na whaonga ina nisul au uso. Ina neiva i tau ia o te le te ai o pule lava oe. Pe a e tari tonu iai ia vi ia le alii. Ai a fai fo ele ai ia. O lo iai to tonu o le a onga tuspa ia. O le upu sau. I le whenga inga tuai. E kawa ai le anga sana tangata. E ufi ele anga sala tangata. A e le whaapea o le sau ina ia pui el tangata. Le ai, e le peila o le apala inga o le sau le o le vaitaimi nei. E pei fōringa mai e protect el tangata. A e le ai, e le mawhainga protect el tangata e le toto Iesu le anga sala taimi nei. Le ai, o whaonga inga le terms whatuspa i e poringa ngana whatuspa i whaapea. The blood of Jesus can save us. Protect o longa winga, forgive us. Ai ele apala inga tulanga fo le vaenga le fai angelu fai angelu e ese ala ngaluenga fai angelu ese le mele apala ai a fai la e wa le sa ta u le sa ta ya o ta u le fef ina ne te o ese fina ngalo fo le te ai fa pe le ai e pe pelo fai fa le mana o nga le ia a fa pe e te tonu o le toto me fai na protect tanto ia me fai na mai se mau ma ton tu spa ia e fai lo mai ai o le ese fa tonu ngar fenga inga fo e te tau ona protect tanto le toto ai o le te tala no to uia ina fionga le atua i angelu al tuspa ia angelu ale atua o le
o le pui ngala, ona sa to tupu mea ia le whenga inga tuai. Sa to tupu mea ia le whenga inga tuai, sa au mai ai e le atua angelu. O angelu, se i whai atu sina utala la ititi angelu. Ia a tonu e iei o lo o tatalo lava i le atua, i se taimi tala whengai, tātou tia o ina ai le vaenga leo angelu. Ia mawhaalau i loa ai la tō pitola au e whai. Ai na ona nei vaenga iti o te fia pai ai, ona tātou wole i le God's protection por tātou tairo le tō mai lungo tātou screen. Ia, vi ia le li. O le sina tala lai titi angelu, o angelu e iei runa ko ranking. O le langi, e iei angelu. O le whaatula ngangala o angelu, e tolu a ia vaenga ia vai iei angelu, po ranks ia o angelu. O le vaenga mua ta o le highest, lua o le middle, kolu o le lowest. O vaenga ia tolu o le iei vaenga o angelu. Whawasenga umai e le atua, ana au angelu. Antala noa la i le highest, i le rankile o le highest. O lo tala noa i mea ta o serafina ma meo o serafima ma meo kerupi. Serapim ma cherubim ma meo o vaenga ia la lata le no whani o le atua. O le middles, a tala noa i le rankile le middles, lo no winga, tala noa i angelo i ele vaenga lea, o le dominions, o le powers, ma le authorities. Ele mawhainga o so fuare si angelo, whaile vaenga le si angelo. Nei iei uma whaawasenga, uma le ranki o angelo. O le vaenga lon tolo e tau o le lowest. O e tala noa i mea tau o le principalities, ma le archangels, ma meo angels. E iei archangels, e iei ma mea tau o le principalities. O ila, o le fo o lo whaawasenga ma iei ali i sili e ta ua o nganga leanga. O nganga leanga. Ona e iei fo le ranking ar ki Apollo malanga ia vaenga. Lea kau ke malama e ali i sili ele lilo o sakangi. Ai o le langila, e iei principalities, e iei archangels, e iei angels e ngafa ma dominions, e iei angels e ngafa ma le authorities, e iei angels e ngafa ma le metau marsianga powers. E hei fo i entosia, o la tauche tala noa i se rafi me ke rupi, vaenga le lunga le highest, le ranki piko sininga maulunga, vaenga la ia, le ta ua tuspa ia, e ka iongo apa au, ma o la tau matai tua maluma, ia maulunga tele vaenga lea, ia olo iei ni nai, olo iei tusi, olo iei mau fa maunia ma vaenga ia, petai, e le olo tato mata upuna, o tatou mta opure lunga tatou screen o le God's protection e whao ngā aila angelu o le alala o lo uto i tala noa tu ne ia whiawhi i le tatou ainga i le ainga o le atua portino keriso e ne ia toi sosoni ato e tusa ma le mta upu le asa i le puipuinga angelu ia o le tatou i le asa i le tala tuspa ia ia angelu o le whiawhi ne le lau toi sosoni ati le ato e whamanino le vala lea e ala le puipuinga le atua e atatou i angelu ua o le nei mea sa o matua le malama ni puipuinga angelu sa whaila vai au lau puipuinga o au tangata whaatuotua ai o te le whaatuotua mea tau puipuinga ia masalo e le o le whaatuotua ai o le iloa o le malama wai e taimi ia e sa whawhanga uta i whau whawhanga uta i whau e leo wailo ufale e leo wai ia au mea tau tino ia la nā foi e yelo manatu e ta tauna e se tangata e nofo le fale e leo le fale ina nei te ua latu senga oi ai o le taimina o te tonu ai i le puipuinga le atua e lungo fale o tangata o le atua po o lungo fale o tangata a whaatuotua o i nā loa e le ito ia e le ito e whawhanga ina i sa ufanga whao whaapea a mea o le aimlea e puipui ai te ua atu tangata leanga. Ia pe, iei fo ini tūlanga fo i whapea nofo stasi le hai, wa o i oe le puipuinga a ngelu, i mea tō tino tātou nei, pe a whapea, e whapea nā ona tātou i o iai. O le, i le maa to atau nuu mai i le ngaruenga, e leise mea loka i me whaili, ai sa tupu me whapea mua mua,
ai ina ua tonu ina le vahenga le matanu umenga luenga sa o a matana o ina mta apu nei mo o lo iai a ngelu le atua e pui ai to tono le loto a o lo tau ai le atua pui ai la mea e leise nga hoi e fia sau e ave se mea aisa langa o le teime tu ai vai o nga hoi tono o le nau ele o lo iai a ngelu e mamalu e la ngona nga hoi e nga tete o na tino na telefia fai se mea o na peia iai nisi o la wha manu ai o a ngelu na ia ele ia se mea o to e sea nei se mea to e sea talu na whaatu o tua mea lea. O le whaalau te leina mar soso o ngala nei. O te fia tala no atu lai le viu lea e whaapea o ni mafu anga reasons ngā lai o na sent mai e lea tua anget. O lo manino tu spa ia le upu a wina mai e lea tua angelu. Ai ele o manino tu spa ia se whamtalang whapea e a wina mai le toto e pui ai ia ona tangata. Ai o lo manino tu spa ia le upu e sent mai e lea tua ana angelu. Whapei ona tupu whenga inga tuai e tupu whenga inga fau o lo o tupu fau i lo tātou dispensation teimi nei. Dispensation e tātou teimi le ngā paia o lo tupu ai. O le whiawhila nei e tolu ni nai reasons ngā lai ona a wina mai e lea tua ia ana angelu mo tātou o le reason mua e whaapea the first reason angels come to bring a message from God e alana send mai lea tua le angelu e send mai e au mai se fe au mai lea tua ia a e whaitau nei la e le kolose matau mua whausuma le ono o lo iei se whaitau whaapea awana whaia e ia o mea umalava, o mea ile langi, ma mea ile larulangi, o mea ua vaaia, ma mea e leo vaaia, o no foa lii, ma li sili, ma whai pule, na whaia e ia, o mea umalava, na whaia foi mo ia. O aina whaia angelu, na whaia lea tua. O aina whaia no foa lii, na whaia lea tua. Ai na whaia lea tua, ia li sili o li sili ma fai pule na faia ma li na faia moai na faia mo le tua na faia mo le tua o lona winga o le tua na ia faia angelu na ele I faia le tua mo sistangata na faia le tua mo ia lava o se fateita inga lane nei o le tua na te awina mai le angelu e au mai se fe au o le reason mo le la inga sen mai le tua se angelu Mua sen mai le atua mai se fe au angels come to bring a message from God o fatai ta inga le Genesis suma le ono Genesis suma le valo lo fape mai God sent 3 of these messengers to Abraham and Sarah o ile example le Genesis suma le valo na awina mai ia le atua angelu e au mai ia Abramo Masara Maila ia Abraham Sarah e tau mai le fe au o le a whanau e Sarah se tama e ui ina ua loo matua o le ale melenga sen mai e le atua angelu tau le fe au ia Abraham Sarah o le a whanau se aku o le a tō Sarah tu sa po o loo matua le malama uma tātou le tala ai o le point e leo te watua sen mai le atua le angelu saua le angelu o mai ele I ini wha maunga a mea na o mai ni angelu na ele o whamau wina tu spa ia mena vai atu aper amo wailoa e aper amo angelu ona vai atu aper amo fai apa au ne ele o whamau mongo whapena tu spa ia meo vai atu aper amo fai ni apa au angelu aina vai atu aper amo I tangata e to o tolu o tutu mai fafo ma o lato ofu sisina na lato leleo aper amo ele lato aper amo so e poai ana lato aper amo fai se murumulo lato vai ma se fai sina la ko koma ai se a mai se vai mo lato ma tam fai mas tam maftanga ia ma malama tato le tala na ta pena uma e aper amo melea fai tam maftanga me umalava ai to mai lo fe au le na mai o le fe au e fa pe nei le tau sanga le e matoyo mai wa fa na u sa se tama ia le ma malama tato le tala o le point ta ua le te watua e a wina mai o le risele o le sile mafu anga le na mai le tu angelu sau ta mai se fe au fa ta inga mua la le na wina mai le tu le angelu e ta u fe au le ia Abraham Masara o le afana usa
O lo ye for ke nese sumo lono fataita ingalea. Nga sent mai fo ye le atua le angelu. E fai ia akawa. E toi fo ye. Toi fo ilo na matai. Le mamlama umata to le talale ina watu lia akawa ma Isamaeli. O na watu le o le tamale wa umar fang vai wa nga lala feinu ia o na tangi elia. Ia ai tu o le angelu. A le tala tus pa ia nga sent mai le atua. Sent mai le atua. Sau e tau le fe au. Fai a akawa, toi foi I lou matai. Vaila ye le mafuanga le awina mai ai ele tua angelu. Ai sisila foi la ile famasino mata upo ono. O lo ia inale le tala na sent mai ele tua le angelu. Fa malosi a kitiona. Fa malosi a kitiona. Le ye le tala lea na au mai a ya kitiona. O whapea mai ia le angelu le atua whai a kitiona. Ia te oi le atua o oi o le toa malosi. Le ale mele o sauma ma le angelu lea. Sen mai le atua tau fe au ia kitiona. E le tu la fo ina o ia le atua. Malisi mea whai mai le angelu o oi o le toa malosi. Le ale tau ngangana mai lava kitiona lona I tu vai. Ma tau au mai o ia o se tangata o pito I whatau wa. A o le whaalo to tele tu ili angel, o oi o le toa malos, o le ale ngā luanga le angelu le whai I, sen mai le atua mai le whaau. Whaalo to tele, ma tau ia kitiona, o ia o le toa malos. Ia, mamalama tātou whanau mo Yesu, o le message le ngā mai angel. O le, ai whaitau ia I tustu singa na, lukam tau mua, ma lukam tau puelua, I maisi e vangalia, na o mai le atua le angelu, valo ia tau mai fe au o le a whanau yuane, o le a tō sa peta o le a whanau yuane. Saura angeru whita iai o le a whanau mai fo le tau pou, ia le alo o le atua. O le sila le ruisi na alainga au mai e le atua. Anget, I le talala le olo ta ua tusi ai pelo, lo whape mai ai, e ta tau o nā, au an whai mai tartus pa ia, au ane ngalo ia tātou. Au ane ngalo ia tātou o nā ngale lei, maalolo whātu tangata. O le situ langa o loa o mai tātou, a wae I anga le lei malanga tangata ese, a wā tātou te leiloa. O lau tātou talia ai tātou angelu ma leiloa, mele talia ai malanga ma le mui, a wā tātou te leiloa po angelu mela, wae leisi se, a wā whape sau se tangata, tū ma me nona apa au. Ia wai lo fo ia o le angelu mai le tua, ai o le mele tau mai, e anga le lei tangata. Aisa, a wā tātou te leiloa. O leo talia I tātou angelu ma leiloa. Tau mau mai la le winga o le mele e tau mai. E o fo I le taimin tau tua Yesu. E atu lau vai ngai tonu e asi tunga mau. La sa whai mai lea. Sa whai mai le angelu. O lea whai ngā luenga o le pointi lea leion tātou tala noa whapea. I le pui ngā lea tua. Tasi lea risi ngā lei ngā wina mai lea tua angelu. E iei lava angelu e ngafa ma fe au. Fe au tustusia ma fe au fina ngā loi lea tua. O ngā sen mai lea tua. O ila, o le ka I ka piliet. Au mai le I o fe au e peina o le mele sau ma le fe au le. Fai mai le a fe au le, sai tono tunga mau. E le o nei o ia. Au ato e tu mai o ia. O le ala o atu le vaenga le asi tunga mau. A e tau tala mai ele a ngelu ma whailo mai e se fe au mai lea tua. Wa le o to iai e suru tunga mau. Wata soi fua manu mai. Wata mau mai la se so swani mo tātou le. O le risen mua nga. Risen mua nga leina. O le pointa a kore o ke fia kana ngoa. Le alai o ta uangelu. O le whaungai le tua ana a ngelu. E tofu a ngelu malana vaenga e whai. Ai pei o le tūlanga le na leino tau whamanino o tua le toto. O na o te le I maua whaasa o mai au pēr whaapea e se se. O te le I maua se whenga ngā fōse maua whaapea mai e a mea, e a wina mai le toto. E sau o tangata ina ia pui ai mai whaave ma le whini ma pui. Nei, o lo manino le whenga ngā fō, le ngā luenga a ngenu o lo whai, o le riselonga lua. Riselonga lua e lai ona sen mai le atuan a ngenu. Angels protects God's people. This is the other reason. O lesi lea mafuanga na lai ona sen mai le atua angelu e pui ai tangata o le atua.
ia e whaatua la, a whai o e whaafonga mai mai sina mai, tātou whaatua whaatasi, ma whaatanga pui ngā lea tua, e ala iana angelu. E alala lea tua lo nofa, li ona a ao tu la langelo no winga, le isa me lilo si whanga lea tua. E alala lea tua le ngā ioi lea tua, ngā ioi mea ia na ia whaia, le ta ua tu se kolose. Whaia lea tua mo ia. Whaia lea tua no whaali'i, whaia lea tua ali'i, whaia lea tua li siri, whaia lea tua whai pule, o mea ia na whaia lea tua, tala noi ali'i ma li siri whai pule, tala noi a ngelu. Na whaila lea tua, mo ia, e le whaia mo sisi, na whai mo ia. E ngā ioi fo i mea ia, na whaia lea tua, mo lea tua, whaatau nu wailo na whina ngalo. Tātou whai tau tusinga e pelu na ulu wa i whai loa mai le whina ngalo lea tua i angeru. O le teimile neu tātou iai, ua ngai oi mai lea nganga pa ia o lea tua. Sau i angelu, sau perfecta, le wo o mai teimile nei, ia na uina mai le alo lea tua. Le ua fio ia le langi, le ua whai mwhautua mo tātou, a le ua ngai oi lea nganga pa ia e wha wau lava lea, wha wau lava le misiona lava lea tasi. Le fina ngalo le tua sa ulu wa i whaahali mai i anget le ala wo o mai teimi nei o le teimi o le ngang pa ia le alo o ngā ioi teimi nei whaawau sa vani lea o le sile recent o le vaengalo na lua e awina mai le tua angelu e pui ai ta ngata o le tua angels protect God's people o sina so swanila ai whai tau nei le tani elu le mta po se furu. O le fai po sumatur. Se le lau tango su atur tu si le tau te fai tau. Fai mai le mta upule se furu. Fai upula le sumatur. A o le alii o le malo persia. Na ia te ia tiau. I po e lua furu martas. Fa auta foi o me ka eli o sole au alii sili ia. Ua ia maliu mai e feso swani mai ia tiau. Na tu ua fo iau i lea mea whaatasi ma tupo persia. O aile tupo persia le ta ua i. Whatau ia nganga leanga. Sa tani malana vainga au. Ai o aile na awina mai feso swani a taniel. O me ka eli o lesi lea vaenga o lesi lea ali sili. Me ka eli la o lesi lea archangels. O le awina mai, o le mafuanga na leuna awina mai e le atua mekaeli. E sau e whaawau mai le fe au po le tali e tani elu. Na tatalo ai le atua. Ai whai tau i whai upurai lunga e, whai posuma le lua ma whai posuma tas. Taimi na tatalo ai Samuelu mo le luma nai o le nuu o le atua a o iai ta whianga. Na awina mai lava le taimi na le tati. Ai whai tau i whai upulea e sfuma lua, o lo whape mai. Ona whaapea mai ei lea o ia tau. Tani e lue. Au le fefe. Awa talu le lua i aso. Talu le lua i aso na e sauni ei lo loto e mawhau whatinga ina oe i lumo loa tua. Sa whaafonga ina au upu ua au sau foi ona o au upu. A e fua mai e lua su tasi aso lea. Mai le ulua i aso po le aso mua na tatalo aita ni elu ma tau i le atua, ma whai atua na upu i le atua molenu. O le aso lava na whaafofonga ina ai e le atua upo tanielu. Ai fia aso ia tanu whaatali tanielu. Lua se furu tasi aso. O le alma fuanga. E iai leala e whaalawe lave le awali ia i lunga e o le vane monimu. O lo o sau le tali, ai whaalawe lave le awali ia. O lo o tā uala tuspa ia. Le tupu o Persia. O le tupu Persia, e le o whaatatau ina i se ta māloa sa tupu i māloa Persia nawai taim. O lo o whaatatau i a nganga leanga ia whewa i le vane monimo, o le kolo o sia tātou te talo. O le wingala o le tala lea, whai mai. Talu mai le lua i aso na sauni, eilo loto mai mawhau whawhatinga ina oe. I lumo loa tua sa whaafonga ina ia upu. O le ale aso na whaafonga ina ia le atua le upu atania, o le aso mua. O le taimia na tatalo aita ni elu, o le taimi fo ile na whaafofonga ina ia le atua lana tatalo. Ai whai mai le laina muli o le whai upu lea,
ua o sau foi ona o ai le o sau ona upo tanielu wa sau le atua ona o upo tanielu whaongala le atua le tani lea na sau ai ma awina mai le angelu Efeso swan fa mai fa bosuma tolu o le ali o le malo persia fa tau te moni fa tau ia nganga leanga fa tau ia li o le poriudi fa tau ia satani malo na malo o le malo persia na ia te ia tau i poefia lua sutas a le anga luenga le a Mekaeli le na sau fai mai o Mekaeli o sole au isilia na ia maliu mai Efeso sani mai a tau na tu ua fo ia u le me fatasi martupo persia lona winga na o tani e luama ma le au whaalwe lamwe lea ai na au wina mai le atua iai Mekaeli o se tasi o le isili Efeso sani a tani eru a fai sa tupu ia tani eru me lea e tupu fo ia te oi o le tangata o le atua e le whainga tai le atua o na awina mai sana angelu Efeso soani ia te oi soani ia te oi resila le mea ta ua wha mure mure a faisa ta talo i se mana onga i le atua a o le tangata whatotua o le teimi o le unua i teimi na e ta talo ai o le teimi fo ina na whafonga i le atua ia upu paulawa le la sanga e whai e tātou o na o le tātou whawhetai ua whafonga ina le atua whawhetai ua iai le tali ai o loo ngā lue mai pele atua au mai le tani mo tātou. Pe o le sila le tāu, o le sila le sona tāu, o le maua mai fo isa o ngā mo tātou. O le ngā lua ngā le angelu sa whai a tanielu, sa feso swani a tanielu. Waila oe i le sila mafu angan sawai e au mai awina mai le atua ia angelu. E awina mai ia, e pui pui ia. Ia te ngata o le atua. O le salamo iwatas, le tātou tala noa i le asa. Tasi nasa lamo e lua se lau pasene le whaonga ina le atua a ngelu na ia, ta ua ina, e pui pui ai tātou, la vea i ai tātou. Amen. A e sile fwela le tani elu mta upo, ono fai po lua suma le lua. O le ngā lua ngā le angelu le sa, fai le sa, ta ua le sa. Na ia na tapune le angelu, ele tapune e tani elu nguto le on. Ma malama umata tātou tala whaasol pito le lua le ona. O le tala a lafor tangata le lua lea, ele o le tangata i lalo le taelo le lua. E sapo ele ona i lunga le taime palasi e tua, ele pa i lalo. E lona winga tu lou ale ngangana o le upu whaingo fie, e ma le pelepe ale tino le tangata sa i ele ona le i o i lalo. Ai a tani elu, ele i aise vaenga o le tino tani elu e a whaina, aise a langa sa a wina mai le atua lana angelu, mata puni le nguto le ona. A whaila sa ala vea i le tuota ni elu mai le lua leona. E ala i le angelu. E lave e fo e le tuota ua. Mai se whaan ve lave mai se me te ono a awhiai. A ua o oio tangata o le tua. Nā vea i le tuota ni elu e ala lana angelu ono ta ni elu o le tangata o le tua. E le ese ta ni elu ma tātou. E le i mutal whengeng tuai. Wha mole tino keriso. Na ingo o le tua. E le i mutal whengeng tuai ngā ruanga angelu. Na e o mai teimi nei. Aisea. Lango la e mano ni mano a ngelu lai le nofo ali o le atua. O le ae ngā lulu e so sani mo tātou. Ae whai tau fo i le maure sa ua watu le sa le lau toi wha manato atu le e soto le lusu martolu whai po luasfuru. E teimi o le malanga le nu. Na wha manatu ai e le atua ma wha manatu ia Israel elu le tala le atua no whape mai. O te awi na atu lau a ngelu e mua mua ia te oto. Nā ngā luanga le a ngelu le la a whatino i. E mua e pito lumo o le nuo Israel. Ai whai tau whapeo tani elo whapea mai. I am sending an angel ahead of you. O te au ina atu lau angelu e mua i o tō luma o lona winga o le au mai e le atua le angelu pito luma ai whato aso so o tua le nuu. Le anga luanga le angelu le whai le nuu e pui pui ma la veai le nuu mai ono fili. Mana tua tātou le talafoia e riko le masani au na ona pepese le o ke shano ma mala le o ke shano solo ina ila lo paeri le na ilia e o sua ma vaenga pu ma ta e mo me o kate ai ma ala langa le no le ai solo ila lo pa o ai sa ia ina le mena angelu sa ia ina angelu sa faia ngal wenga le o ai sa lave ina lota mai le muo so tomo makomolo le angel a feo so mai nga angel na awina mai ele atua. Oe ave ese lota malona ahinga awane i mu whaatasiai i le porkalame le la susunu ai aso toma makomoro.
O ina tapunia nguto le ona le angetu. O ina lave ina sa taraka me sakoma pteniko tono o le afi o le onga aumo e mu afi angetu. Amen. Ai fai tau foi la i le lua le tupu mtau po ono fai po suma le fitu. O loo ia ina se tala matautia ina ua whaapopula le atua mata o le au na a Elisaia. Ina ua popole vale. Popole vale tangata lea. Ina ua wawa ia tu le fili a fai mai le atua ia e whaapopula ia i ona mata. Fai mai ia Elisaia ia whaapopula ia i ona mata. Ia na popula lo mata o le au na lea. Wa te ile au na wawa aia tulunga atu maunga. O lo ia ile au tau o le atua, le ami o le atua. O ile na ami o tangata ola, le ai, o le ami o a ngelu o le langi. Al mea lau te hofo ai. Fai mai, o lunga atu maunga ua whaatumulia, i solo whanua. Sole. Ia, a tona tu facilita to ma fawpore me maung solo whanua le langi. Ia fai pe ese me whengatai le atua on fai name. Fai mai, o lunga ao atu maunga mo tua tumu atu maunga. Solo whanua ma karu o tafi. Ma le amia le atua. O lo la toua, si o mia ia Elisaia. O le arenga ruanga a ngelu ina fai i, si o mia Elisaia. Si o mia, au ane ia afia. I le oso fa inga le fili lau sau. Le fili lau o mai leo o loto vai e lau kamalea. Ai fai mai Elisaia, se au ke popole leo peang sa fai aka maa lomo ka pirisanga ili lunga ngofoa a. Fa pia se au ke pole to otele le ia tatou. Ma nei ai o se tangata. I iri fasi whamatalanga lea a Elisaia. O ke pikia mais whaupunga na e se whapea. Aua te popole to otele le ia tatou. Te loi. Le aingo le tua. E ese le matango fio se tangata e ola mo soifua. Ai ona ia mautinoa le puipuinga le atua e ona lunga. O Elisaia. E le i au na fefe. Au na male mautinoa. Lau longo mai le fili wa sau. Ala ngofo le ango iai. Longo mai le fili ua pei o leone ono le matawhanga, ai le teitai ano iai. Aisea, matua tani tonu ina lava Elisaia, le puipuinga le atua i ona lunga. Masiana tama i fasi fai upuna na fai langa kama langa soa kaure lana au ona. Aua te popole, e toa tele atu le ua ia tātou, na i loo ora vahenga le. Ia, ua fai lava aio le lopo o tauti ngale, fina ngalo to ina fai atu loa le atua fa pupula ona mata. Ia e popula atua le au auna lea. Oh, Lord. E i lalo le fonga ele au tau le fili. Ai lunga e ore o watu maunga. Lunga o tu maunga. E iei ese me whenga tai le atu. Vai, o aina e whaunga aina ina e pui tangatana. Pui la au auna le tu. Angel. Whai mai, o sol whanua afi makaru o tafi. O sol whanua makaru o tafi. Ma le amia le atua. O loo lātou si o mia ai Elisaia. Si o mia mai le fili. O la ngaruanga a ngeruna e whaina lai pui. Lai pui le tangata o le atua. E ma whai fo whai le atua ia hau ma oe. Whai le atua ia tātou. Pui tātou. Le tau te maa malamos salamos e tolu whawha upo e fitu. E tōla wapi le a ngeru i ova. Tōla wapi. Longa winga o tōla wapi e ngofo. E ngofo i. A e. O le wheme iai le tangata o le atua. E ngofo e ngā male a ngeru o le atua. O wheme iei au tau o le atua. A tōla wapi le tū tau a Israelu. E tōla wapi e ngā male a ngeru. O wheme a lalai li tangata o le atua. E a lalai male a ngeru. A tō whār tangata o le atua. E tūa e ngā male a ngeru. Rono winga. O le upu tōla wapi. O le nofo. E nofo e ngā le a ngeru. E a lalai le a ngeru. Rono winga. Whea lava te a ngā iei, o se mea te ono a fia ai, e la vea ila angelu langa nae, e iei angelu le atua e pui oi. E nei ma se mea, e whapena anu whinga tai le atua. Amen. O le pui ngala le atua, e whaanga ai le atua, angelu. A whaila sa la vea ina le atua, ta ngata le nā vai tau, e ala le angelu, a e whapea whea tātou vai tau. O loo ngā lulua e pea angelu na. E le ioti me ka edi. Na e soi fuar kai minge langa mo meu spirit ping o anganga. Ele ni ona tu tino pe no fa so tu se si vai tau. Tolua angelu na faua le atua e se na tu finga. O angelu ia la tu te leoina le imaru se felo kapinielu
ma me kae. Le kofu ala angelu ia e ese mai le whainga o isi angelu umalava. Me la leo le tu so soane atua ia te oe. O angelu e whao ngae le atua e pui pui ai tātou. O e mana tua mai le aingo le atua le taimi le na whane pui pui ai ia Paulo. Whane pui pui Paulo ai leo po e la o kamanga e leo whai toa la woi tonu umapang ta. Ai o le po te i le wakua makala le whai koa. Makala le whai koa. Makala le whai koa. An wakua pe la kwa angelu kaia pe telu ku lunga va kei pe ke ku lunga ko ulu la fifiti. Nga la ku sa angelu masaki. Wala loka uma loka fifiti vai ma lima o pangota. O Paulo la. Ku lunga o le fifiti o lima ta tala le angel. Vai. La vea ele atua le tangata o fenga inga fo. La vea ele atua le tangata o fenga inga tuai. La vea ele atua le tangata o fenga inga fo. Ine angelu la vale. E nei foi lava i tau o tātou iai. E le whainga tai le atua na pui pui tātou e ala na anget. Mo lousi le fia. Mo usoso ni atu e te oe le ainga o le atua. Woma paanga tino ke riso. O e lo mai mo mai tātou ma futa ne e fiafi. O lo te le le avanoa. E pui pui ai tātou e ana anget. Nei foi vai tau wha mai. Ia e mana tua. O lo iai le angelu o le atua whai mai. E tātou te suru whai lalo ona apa au. E ufi ifo o ia Iona apa au. Tātou te lea a fia wha mai e whan wai pong sa. Tau te lea a fia i ufa na whana mua le fili lele leo a tea. O ani mala e tau mo whai mai ni mai leia fili. Tātou te lea popole. Pau alo le mea ke usiano. A whai o e whafonga mai o le e wha maa whana atu oe. A maise o le au a ingai ni usila. Le ua maua mai tala ia ua iei nisi ua a fia ova matou se fulu. O le wha loto tele le mo oe. Australia, maua mai whamtalanga ia whaftai lava i le sa vala o mai. Valu se lau tol se fulu. Tol se fulu mon tupu leua maua mai ni usila. Ia wha loto tele oe le upo le atua. Ia wha loto tele ina oe le upo le atua. Ao tātou iai le vai taunu nei le maa ale o le wha mai. Aua te fefe, aua te popole. A whai o mai moa mai ia kalala klea polo inga. Ia aua te fefe. Ia i loa o lo iai le ao le atua ia te oe. Fsosani ia te oe. A whai sa fsosani le angelu o le atua ia tani elu. E fsosani foi mo oe kalala. O ta ua tuolo suafa o ila to uma i loa oe. Ta talo atu lo ta talo tu foi. O vaenga ia mai whapitoma na onga. Salamasina aua te fefe. O lo iai ma o lo soifua le atua. E le pepelo, e le ingata. Le si le mea te whiwha manino atu. E le ingata e whenga inga tuai le pui pui ngā le atua. Le o mai le taimin nei. O mai le taimin nei. O lo iai per pui pui ngā le atua. O tele i o mau mai le whenga inga, mai le upua le atua whenga tuai, mai le whenga fo. E fiso swani a tātou pui pui ngā anget. Ia, o le si lea vaenga tā ua e fiso swani mo tātou. O le risen longa lua lea. Le ale risen mua mua. Au ina mai e le atua le angelu e au mai se fe au. A message. Le ale risen longa lua. Au ina mai e le atua le angelu e protect e pui pui tātou. Le ale risen longa koru kak whai uko le whiawhingei. God's angels come to comfort and minister to believers. O le si le risen a lenga sene mai le atua angelu e au mai a wha ama whana e so swania i tātou tangata whatutua. E minister ia tātou no inga sau e so swane wha malosi au auna ia tātou pe on tātou tau kawa ina fo i le maule mai le e pelu mo sufa i le awhia le sa se me vai atu nei ai whai tau ina le mo tupu ma tau po suiva mo tupu i le suiva o i lea na so swane i le angelu ia Elia leo tango e whai tau atu le maulea. Ine mo tupu sa lero tango su atu le maulea whai tau atu. O le mta upura le suma le iwa. O lo whapea mai. Whai upo e fiti o lo whapea. Whai upo e ono. Whai upo e lima. Whapea mai. Ua ta oto ia ua moi la ruifo o le ratami. Whauta mai. O le angelu ua pai mai a te ia. Ma whai mai a te ia. Ina atu ia i lunga. Ina ai. Langa ruanga le angelu le wasene mai le atua. Sau e wha mawhana ma so swani a Elia. Mantua foi Elia le nga ua uma nga osiri taulanga ma whaiwhainga taulanga ma perfecta paala.
manu malo leo Elia competition le fai na ua susunu mai le afi mai le tua ma mua lan taula ai sola lo ono se pel le ala ua saulo moi lalo le la aule moi lalo le ratam ai saulo mal angelu fa fonga mai ele fenga tai le tunga sen mai angelu mo tatou mai saulo la ta oto ia si kako perfecta le o Elia ai saulo mal angelu fai mai ua moi lalo ifo ratam fauta mai o le angelu ua pai mai ateia le ua pai le angelu ya Elia pai le angelu ya Elia fai mai tu ia lunga ina ai sau foi pono fai mai ona va ai tu le o ia fauta sai ona ulu le potoi a reto ua tunu i maa asa ma le ipu vai ona ai le o ia mainu ona tota oto le o ia ke si fa fonga mai a ole malia i ole atua a e sa o le upu le na fai le teimio wa latu le fe au le a whanau sara e iai e se mea e whainga tai le atua vai le mele o ai le nga saufa fangu e dia lai moi o le angelu fesa wele nga angelu a wina mai le atua nga fafangu wango forunga e peia o ka ko ngi Samoa ia ma Australia mene usila ka vole le ka ke moa ke fangu ia saulo e le ua o ka penga ki ia ka saunga wa ka ala mai ia saulo ko akulunga lau le ti o mon tapen fa penga le mereng fa le angelu le saula angelu ku fafangu e ia mo folo lunga ai sau e lia kilo ku o lau wa uma ka penga mai le potoi a reto wa uma na tunu ma asa e kau fa penga i ka ko ma fa fenga fa ile mea fa fenga saula angelu fa ile mea o le kungu fenga mai nga ma asa o feme e fuare tala tu spaia fa mai le fa upon ona va ai tu le o ia fa auta sai ona ulu le potoi a reto wa tunu i ma asa e maungi ma asa lang ke lo e mfango fa ku i wai ele fenga taile tuona susunu so tomo mo komolo le afi sa mo le lang mo me asteroid fo ia sa mo pa u mai poko ia fi wale fe mo te yo ia o punga te yo le ta o tu spai a sa o mumu ale le foi mai o umanga kungu poto ia reto e ma asa mali pu vai saura angelu mai li pu vai saura angelu mai poto ia reto a ole tua na ia au mai le angelu lea vai le ia ma na ia mele o le anga luanga angelu le fai o le risen longa kolu lea e au e sen mai le tu angelu e so swani comfort ka ko fa ma fana fa la e au ya tatou pe a fai o tau mo wato tatou manatu o edia o pala aias ko inga kaimilia o fefe le oti na fola espela ai saulo male angelu sau kulunga sau ai saunga edia poto ia reto mali povai uma leina tunu ma as saulo foi po fitu foi mai ona foi fa lua mai leo le angelu a Jehova ua mapai mai ia teia mafai mai ina tu ia ilunga ina ai awai ma mau le ala ona tu le o ia ilunga ua ai mainu ona alu le o ia le malosi ona o lea mea na ai e whanga furu ao ma le whanga furu po wo o lava i ho repa o le maunga o le atua whaafianga saura angelu ia elia whaalua sau mo muare angelu sen mai le atua le ope whaapele atua ia vai le angelu ngale alu le ro vai e lia la o ona lai moe mai lalo le roa tamilale a wako i el poto i arreto vai le poko i arreko e kungu ia au ma kungu aso ma seipu vai fe mai le ipu so o mea ngā kau keo fuai mele lai ona tau le atua o le atua le ma wha matalaina is an unspeakable God e le ma wha matalaina ia tato upu le atua uma ngā whawhanga le angeru koe alu koe o longa lua koe saufa alua whai mai saufa alua koe saufa le angeru koe whai a elia saulo e ai tanga ma mau le ala ia ngalu lo leo malanga le asau fue kasi ale ainga elia o le me ainga sauma ma le angelu aia ai au le ho repa savali vai supernatural fase furu po fase furu o la ai le ai ma se fi ai kasi fanga le tu ai ma onga fa solo ako supernatural le tu e ese me fenga tai le tu a faina tupu tu spaia o me ia tau te vava ai e tupu fo te mine ai fai tau le ia to e lua tato mau no fa umarole ma lo lava no sai tato ainga luka lo suma lo fai po fa suma ton o i na
na apia mai ele angelu o le atua mantua foi le tala lea i le luka le lusu malua fai po fasu matolu o i le ua matau na afutoto ai le li o Yesu Keriso ina ua umalau na failan tatalo maa fai mai lea ua afutoto ia o le mela na fai le angelu nga send mai ele atua angelu ina ua uman fai tatalo Yesu foi le whaapea a finangalo ia ve ese nei pulunga e tia Maina umalo, wa vai Yesu o mea ia lea tatou su atini ia wa le mawhai Yesu langa o ia o tino tangata na te. Whai mai, o ngā send mai le tua le angelu, e sau, whai mai o sau e feso soani a Yesu, sau e wha malosi, o le upuna iai wa an angel appeared from heaven strengthening him, wa sau le angelu e wha malosi, sau e tia Yesu, sau encourage, wha malosi na ia, tau nuu le fina ngalo o le atua. A o Yesu le tau te mamala mai, o le atua le utinu tangata, o sau o ia o tangata. Na la ngona fo la Yesu le vai, ma le musu mwhapea mai. A e fina ngalo ai a ve ese ne ipu. A o leo sau le angelu, sau so soan, o le angarua ngar angelu an sen mai le atua, sau e fesoa soan e wha malosi a Yesu. Mai. Le ale risen longa kolo ka karangoa ai, e sende le angelu, e le atua lana angelu, e fesoa soani I tangata o le atua. E comfort, ia ma encourage, ia tangata o le atua. Le lau a watu nei whata ta inga ia. I le tupo suma le iwa, mo tupo suma le iwa ia e lia le whawhanga le angelu. Kau ke le lopo fesa o le angelu mangame. O e mana tua le tala i le whawhanga ina e le atua o Israel elu I manu. A ano manu. Ia, whesilia oi po whemea mainga mea, o le atua ma tautia le ma whamatantara ina. Le mawhamatantalaina. O le maumuri muri. O le mātai e whawhai sumatas. Mantua fo I le taimi leo whaso songa o Yesu le vau. O umanei na whaso so satani o whai ina ia satani whaso songa I o le taunu o le usta Yesu en whaso songa. O le talalana e sau e whai sumatasi. O na awina mai lea o le angelu. O sau le angelu. E fesoa soani ia Yesu. So fai tau inta tula le mātai le e whā. Fai mai le mātai le e whā, fai pusuma tasi. Ona whetalai atu le, fai puse fulu, ona whetalai atu le o Yesu ia te. I nāru ese ia o e satani, a wā utu sia e te ifu atu le li ilo watua, wa nau ia lava e te au ono iai. Saulo le fai pusuma tasi. Ona tu ua ile o ia ele ti apolo, whauta fo ua o mai a angelum au auna mai a te ia. Mai. Sen mai ele tua angelu, e au auna e feso soani, e au auna e whaamawhanwhana. O le vai a Yesua le o ai a Yesu sau angelu so soani a te ia. O ai la tātou o le ale sau ose angelu so soani a tātou pe na o le alo le atua na fe so soani ai angelu. Pe na o tani yelu na fe so soani ai angelu. Halleluja. E o foila I le luka le lusu lua. Yesu sau le angelu so soani e whamanosi Yesu. Mātai e whaso tasi sau o mai angelu au auna. So soani a te ia. A oila tātou ala tātou le teritonu ai le puipuinga le atua. Vai. E sau e sene le atua le angelu e mai se fe au. E sene mai le atua se angelu e puipui tātou. E a mai foi le atua le angelu. E au auna e fe soa soani a tātou. O mea ia. O mea o le tu tātou tupu le whainga fo. O le foi tātou te iai lava le teimiri nei. Mea lea. Le au whātua tuai. Mai se ona tātou a inga. O le upuna le atua mo tātou. A o le whamanosi au mo tātou. Tātou wō ma paanga I New Zealand o loo matua, o loo yele level 4 al whamai. Le ua maua whamatalanga wei nisi wa afia. Ia, o te whamawhanawhana atu ia te oele, pui ngā le atua. Tairo rei lunga o le tātou screen. Aua e te loto vai, aua e te fefe, a ia e whātua tua I le pui ngā le atua. O loo manatu mai o ia. Te lor tala lea tā vita e whai. Ilan salam. O le manatu mai o lea tua ia tātou. E sili atu no ne ono le matawhanga. E lea u no le manatu mai o lea tua ia tātou ia so. Whaafonga mai lea uso a Kerusano Martino Keriso. O e ua
whememe ai ma whaafefe i whaamai lewa o le levo foi New Zealand, Australia, Amerika o whea lava le tunu o lo Iesa o Kerusano o lo whaafonga mai aua te fefe. A whai o le teimi neo le mautonu ia e tari tonu e sen foi le atua le angelu e so sani a oe. A leo le nā o lo ia oe le nganga pa ia e wha so sani e wha loto tele wha maitus pa ia sini le o to tonu ia te oe. Tātou i oe wha tasi pui ngā le atua. Pui ngā malu o le atua. Ma ia e mauti noa. A whaifo e mai moa mai o lo Iese a fianga tina ia ka lala i le tūmailo na isu a fiemolo na mata ia o nisi o turi vai o tino o nisi foi wa fie flule le siamale o le Delta variant o ia e mauti noa pui ngā le atua. E le tu ula fo ina a whai mai tā vita e siri atu le manatu mai o le atua ia tātou nei lo ne ono matawhang. Ona e fika lea, so se kone ai e pui ngā le atua ma le manatu o le atua manatu mai ia tātou. Melea, whaaloto tele ina oi le upua le atua. Ai whai taule e soto suma le 5, whai poe lua suma le 1, o lo whaapea mai. I am the Lord who heals you. I am the Lord who heals you. E makua, ia e tali tonu, o aiwa maua le maile, o aiwa tau, o ne usila, tatou atunu atua oi, o lo whanga solo siaki. Whaanga solo e o umai whai siaki na ia awane e se ia mauti no o siaki. A siaki oi o tau a fia aua te fefe, aua te popole. A ia e mauti no le polo misi lea lea tua. O lo tano ai paulo atusio konito o mea umana fola ia ua i oi ia te ia. Ia e mauti no, ma ia e mana tua. Le upu lea, o le pui ngā lea tua. O lo iai le e soto e luosu, e se furma 5 whai po luosu ma leona. Whai mai e ia lea tua ina, o au o Iova, o le wha malolo ina. A e wha fonga mai, a o tau a fia o le siama leo le Delta variant. Ia e mana tua le whai upo luosu ma leona o le e soto e suma 5. O au o Iova, e wha malolo ina. E soto e luosu ma le tolu, whai upo e luosu fuma le 5. O le mānei e o le maunena, o lo o whaapea mai. Lusu ma le tolu whai pa lusu ma le 5. A ia o tau au auna ia i ovalo o tau atua, o na whaamanuia le e ia lau me e ai, a toa malo vai o te whaatea e se fo i mai ia te oe. Worship the Lord your God, and his blessing will be on your food and water. I will take away sickness from among you. Nā mele whai mai, o le upu au auna nai whasamo, worship. A whaisau siaki au o tau a fia wha perfo mai ua positive oi, worship God. Worship God. Vivi i le atua. Nā ngai ave ese le atua whai mai, ona manuia leo lau me ai. Sos a e vivi i le atua le teimio pōpua ngā. Whai mai whai salamo tāwita, ona o lawe a i lea i ate oi. Mau muli, whai poe whasu matasi, a whai poe se furu i sei e whasu matasi. O lo whaapea mai ai. Ia le, mau sa utamu whai tautu whasa moa. I sei whasu matasi. O lo iei le whai upuna se furu. O whaapea mai. Aua te fefe, wā o te iate oi, aua te pai, aua o au alo watua, o te whaamarusia oi, e moni o te whasoa soani iate oi, e moni o te tauwhia oe i loo 5 tamatau e iai le amio tonu. Neo tatu a inga ma wōma pa anga oe wa positive o lantu tests, aua te fefe, whafonga le maudea, aua te fefe, a wā o te iate oe. Kasi le polo misia le atua, o le atua whamaon, whamai. So do not fear, for I am with you, do not be dismayed, for I am your God, I will strengthen you, and help you, I will uphold you with my righteous right hand. E tau fia oe le au tamutau o le ira mi o tono le tua. Wōma paanga, au mea mai o le o paanga le ministry le tino ke riso, so se tasi lava, lo maua mai, a whailo teste positive, whai mai le tua i a Isaia, aua e te fefe. Whingalo leo le tua uara mea Isaia. Aua te fefe, a wā o te ia te oi. Au e whafonga mai positive low test. Ia e whataitai upuia. Aua e te fefe. Whai mai lea tua o te ia te oi. Aua le whetepa te pai. Ma e whesiri wa pepora me umafu nge me pora me e kwa leanga fu nge wha mai. Aua te popole. Aua le whetepa te pai.
o au o loua tua o te whaamarusia oe. E moni o te whesoa so wani i ate oe. E moni o te tau fia oe lo lima taumatau. E iai le ame o tonu. Ia,